shisien ngap pdiang sngewbha yapi shakanika channel Charlie Translate YouTube channel. Sngewbha like but share ya kanika video. Kumjuru subscribe ya kanika channel khnang bapin yo ishua ya kiwei ya ki video ki bangan sathep ha kanika channel. Sakaweru Peit sngap but pyrshang yakine nadu basdang hadu bakut kanika video. Khnang bapin nangkaloi. यहाँ आ जाओ वन हंगने इन हिंदी यहाँ आ जाओ इन खासी वन हंगने यहाँ आ जाओ वन हंगने वहाँ जाओ ले हंगते इन हिंदी वहाँ जाओ इन खासी ले हंगते वहाँ जाओ ले हंगते खरीदो थिएट इन हिंदी खरीदो इन खासी थिएट खरीदो थिएट बेच दो डे इन हिंदी बेच दो इन खासी डे बेच दो डे लेके आओ वन रा इन हिंदी लेके आओ इन खासी वन रा लेके आओ वन रा लेके जाओ रा नौ इन हिंदी लेके जाओ इन खासी रा नौ लेके जाओ रा नौ रखो बो इन हिंदी रखो इन खासी बो रखो बो रख दो बो नौ इन हिंदी रख दो इन खासी बो नौ रख दो बो नौ कनमाव रख दो मुन बो नौ यहाँ रखना सबो हंगने इन हिंदी यहाँ रखना इन खासी सबो हंगने कनमाव यहाँ रखना कमुन सबो हंगने यहाँ रखो बो हंगने इन हिंदी यहाँ रखो इन खासी बो हंगने कनमाव यहाँ रखो मुन बो हंगने वहाँ रखो बो हंगते इन हिंदी वहाँ रखो इन खासी बो हंगते कनमाव वहाँ रखो कमुन बो हंगते निकाल दो पन्नी इन हिंदी निकाल दो इन खासी पन्नी remember that निकाल दो means पन्नी बाहर निकाल दो पन्नी शबार इन हिंदी बाहर निकाल दो इन खासी पन्नी शबार remember that बाहर निकाल दो means पन्नी शबार इन हिंदी अंदर रखो इन खासी बो शपो इन हिंदी अंदर रखो इन खासी बो शपो अंदर रखो बो शपो ऊपर शाजरों इन हिंदी ऊपर इन खासी शजरों remember that ऊपर means शजरों in खासी ऊपर रखो बो शजरों इन हिंदी ऊपर रखो इन खासी बो शजरों ऊपर रखो बो शजरों ऊपर रख दो बो नौ शजरों इन हिंदी ऊपर रख दो इन खासी बो नौ शजरों ऊपर रख दो means बो नौ शजरों ऊपर रखोगे फिन सबो शजरों इन हिंदी ऊपर रखोगे
in Khasi pin sabu shajrong. Niche sha po. In Hindi, niche. In Khasi, shapo. Remember that niche means shapo in Khasi. Aage sha khman. In Hindi, aage. In Khasi, shakman. Remember that aage means shakman. Piche na shadien. In Hindi, piche. In Khasi, na shadien. Remember that piche means na shadien in Khasi. Dae ka mon. In Hindi, dae. In Khasi, kamon. Cần máu dae một kamon. Bae ka diang. In Hindi, bae. In Khasi, kadiang. Cần máu bae means kadiang. Aage jao. Lệnh shakman. In Hindi, aage jao. In Khasi, lệnh shakman. Cần mau ba aage jao một lệnh shakman. Piche jao. Lệnh shadien. In Hindi, piche jao. In Khasi, lệnh shadien. Cần máu piche jao means lệnh shadien. Upar jao. Lệnh shajrong. In Hindi, upar jao. In Khasi, lệnh shajrong. Niche jao. Lệnh shapo. In Hindi, niche jao. In Khasi, lệnh shapo. Cần máu niche jao means lệnh shapo. Dae jao. Lệnh sha kamon. In Hindi, dae jao. In Khasi, lệnh sha kamon. Bae jao. Lệnh sha kadiang. In Hindi, bae jao. In Khasi, lệnh sha kadiang. Upar dekho. Peit shajrong. In Hindi, upar dekho. In Khasi, peit shajrong. Upar dekho, peit shajrong. Niche dekho. Peit shapo. In Hindi, niche dekho. In Khasi, peit shapo. Niche dekho, peit shapo. Aage dekho. Peit shakman. In Hindi, aage dekho. In Khasi, peit shakman. Aage dekho, peit shakman. Piche dekho. Peit shadien. In Hindi, piche dekho. In Khasi, peit shadien. Piche dekho, peit shadien. Dae dekho. Peit sha kamon. In Hindi, dae dekho. In Khasi, peit sha kamon. Dae dekho, peit sha kamon. Bae dekho. Peit sha kadiang. In Hindi, bae dekho. In Khasi, peit sha kadiang. Bae dekho, peit sha kadiang. Chale jao. Lệnh nọ khe. In Hindi, chale jao. In Khasi, lệnh nọ khe. Chale jao. Lệnh nọ khe. Jao. Lệnh. In Hindi, jao. In Khasi, lệnh. Jao. Lệnh. Dekho. Peit. In Hindi, dekho. In Khasi, peit. Remember that dekho means peit. A jao. One. In Hindi, a jao. In Khasi, one. Remember that
आ जाओ means one. ऊपर आ जाओ one shajrong. In Hindi ऊपर आ जाओ. In Khasi one shajrong. Remember that ऊपर आ जाओ means one shajrong. नीचे आ जाओ one shapo. In Hindi नीचे आ जाओ. In Khasi one shapo. Kunmao नीचे आ जाओ means one shapo. आगे आ जाओ one shakman. In Hindi आगे आ जाओ. In Khasi one shakman. Kunmao आगे आ जाओ một one shakman. पीछे आ जाओ one shadien. In Hindi पीछे आ जाओ. In Khasi one shadien. पीछे आ जाओ one shadien. दाएं आ जाओ one shakamon. In Hindi दाएं आ जाओ. In Khasi one shakamon. दाएं आ जाओ one shakamon. बाएं आ जाओ one pdiang. In Hindi बाएं आ जाओ. In Khasi one pdiang. बाएं आ जाओ one pdiang. वापस आ जाओ one phai no. In Hindi वापस आ जाओ. In Khasi one phai no. वापस आ जाओ one phai no. जल्दी क्लॉय. In Hindi जल्दी. In Khasi क्लॉय. Kunmao जल्दी मुद क्लॉय. जल्दी जल्दी क्लॉय क्लॉय. In Hindi जल्दी जल्दी. In Khasi क्लॉय क्लॉय. जल्दी जल्दी क्लॉय क्लॉय. जल्दी करो pun क्लॉय. In Hindi जल्दी करो. In Khasi pun क्लॉय. Kunmao जल्दी करो मुद pun क्लॉय. जल्दी जाओ लेग क्लॉय. In Hindi जल्दी जाओ. In Khasi लेग क्लॉय. Kunmao जल्दी जाओ मुद लेग क्लॉय. मेरे बगल में हजन जोंगा. In Hindi मेरे बगल में. In Khasi हजन जोंगा. मेरे बगल में हजन जोंगा. मेरे सामने में हाफरंग जोंगा. In Hindi मेरे सामने में. In Khasi हाफरंग जोंगा. Kunmao haka Hindi मेरे सामने में. Haka Khasi हाफरंग जोंगा. कितना दूर है hadukatno kajngai. In Hindi कितना दूर है. In Khasi hadukatno kajngai. Kunmao कितना दूर है कमुत hadukatno kajngai. यहाँ पास में ही है हंगने हजन ही kadon. In Hindi यहाँ पास में ही है. In Khasi हंगने हजन ही kadon. Kunmao यहाँ पास में ही है कमुत हंगने हजन ही kadon. मेरे पास बट nga. In Hindi मेरे पास. In Khasi बट nga. Kunmao मेरे पास कमुत बट nga. मेरे आसपास शजन जोंगा. In Hindi मेरे आसपास. In Khasi शजन जोंगा. Kunmao मेरे आसपास कमुत शजन जोंगा. देखो वो आ गया पेज उलावन. In Hindi देखो वो आ गया. In Khasi पेज उलावन. देखो वो आ गया पेज उलावन. देखो वो आया कि नहीं पेज उलावन न एम.
इन हिंदी देखो वो आया कि नहीं. In Khasi Peit ulawan na em. Cần máu. देखो वो आया कि नहीं कमुद Peit ulawan na em haka Khasi. नहीं समझा sngewbha. In Hindi नहीं समझा. In Khasi sngewbha. Cần máu. नहीं समझा कमुद sngewbha. मैं नहीं समझा ngam sngewbha. In Hindi मैं नहीं समझा. In Khasi ngam sngewbha. Cần máu. मैं नहीं समझा कमुद ngam sngewbha. पहले देख लो Peit shua. In Hindi पहले देख लो. In Khasi Peit shua. Cần máu. पहले देख लो कमुद Peit shua. पहले जान लो तो टिप शुआ. इन हिंदी पहले जान लो. इन खासी तो टिप शुआ. कन्माव. पहले जान लो कमुद तो टिप शुआ. पहले से ही नाडो मनशुआ. इन हिंदी पहले से ही. इन खासी नाडो मनशुआ. कन्माव. पहले से ही कमुद नाडो मनशुआ. पहले से ही है ladon नाडो मनशुआ. इन हिंदी पहले से ही है. इन खासी ladon नाडो मनशुआ. कन्माव. पहले से ही है कमुद ladon नाडो मनशुआ. पहले सीख लो तो नंग शुआ. इन हिंदी पहले सीख लो. इन खासी तो नंग शुआ. कन्माव. पहले सीख लो कमुद तो नंग शुआ. पहले सोच लो तो प्रखट शुआ. इन हिंदी पहले सोच लो. इन खासी तो प्रखट शुआ. पहले सोच लो तो प्रखट शुआ. या kabamta tanghang nehi ngin second hagawi pat ka video. Sngewbha like but share ya kanika video but kumjuru subscribe ya kanika channel na kabanta ki video ki bansawan ha kanika channel. Take care of yourself and keep on learning.